طيب, адэкӏэ пытщэн ди тхылъым. Адэкӏэ сыт къакӏуэр? Тот, кто описывает Аллаха смыслами, которые присущи человеку, впадает в неверие, куфр. Ар ищхьэкӏэ жытӏа мыбдежым дежкӏэ къытрегъэзэж Аллаху Теалэр къигъэщӏахэм зыгуэркӏэ езыгъэщхьыр, ар джаурыгъэм хыхьа жыпӏэмэ, зыгуэркӏэ ебгъэщхьамэ, Аллаху Теалэ зыгуэр гъусэ хуэпщӏауэрэ ара джаурыгъэ жыхуаӏэр икӏи. Ар къэзыгъэщӏамрэ къигъэщӏамрэ зэрызэмыщхьыр шэч хэлъкъым, зэщхьтэмэ, мор къэгъэщӏакӏуэщ, мыр къагъэщӏащ, мыр Аллахь Теалэщ, мыдрейр цӏыхухэращ е нэгъуэщӏращ жыпӏэнутэкъым. Адэкӏэ сыт жиӏэр? Всем, кто осознает это, следует быть осторожными и воздержаться от тех слов, которые говорят верующие. Им следует знать, что он со всеми его атрибутами не похож на людей. Ари ар дыдэра. Адэкӏэ нэгъуэщӏ упщӏэ къокӏуэ. Къеджэ. Видение Аллаха обитателями рая истинно, но их видение не охватывает все и будет без придания образа. Книги Господа нашего объявлено. Лица в тот день сияющие, на их Господа взирающие. Аль-Кайим. 22-23. Смысл этого таков, как Аллах знает и желает. Тэмэм, абы къыщыувыӏи, адэкӏэ къакӏуэ упщӏэр жэнэтым муслъымэнхэр кӏуа иужькӏэ Аллаху Теалэр зэралъагъунура. Аллаху Теалэр зэралъагъунура, мис ар хьэкъ, ар ди фӏэщ мэхъу, ауэ зэралъагъунур дауэду ялъагъуну щхьэкӏэ къаухьыфынукъым. Ялъагъукӏэми мис мыуэдэ щӏыкӏэкӏэ ялъагъунущ жыпӏэу пхужыӏэнукъым, жеӏэ. Атӏэ Къурӏэн лъапӏэм къызэрыщыкӏуам хуэдэу, وجوه يومئذ ناضرة. А махуэм нэкӏухэр, муслъымэнхэм я нэкӏура зи гугъу ищӏыр, нэху, нэху, нур щхьэщыту щытынущ. Лӏо щытынур нэху, нуру, إلى ربها ناظرة, я Тхьэм еплъу зэрыщытым щхьэкӏэ, жиӏэ. Мис а нэхур абы дей къикӏынура, абы щытымэ цӏыхур зэплъым щыгуфӏыкӏмэ, а зэплъым теухуауэ ар фӏэфӏу щытымэ, мэгуфӏэ цӏыхур, ара? Мэгуфӏэ. Икӏи зэплъынум, илъагъунум я нэхъыфӏ дыдэр хэт? Аллаху Теалэра, ара? Псори зытеухуэжар икӏи ара муслъымэныр щӏэпсэур икӏи ара муслъымэным гугъу зыщӏригъэхьри, Аллаху Теалэ къэзыгъэщӏар сыӏущӏэжын, ар слъагъужын жиӏэура. Абы нэхъ мурад нэхъыщхьэ муслъымэным иӏэфыну. Жэнэтым муслъымэнхэр кӏуа иужькӏэ нэхъыбэ дыдэу зи нэ я нэ къызыхуикӏынури, зыщӏэхъуэпсынури ара. Аллаху Теалэ тлъэгъуащэрэт, Аллаху Теалэ тлъэгъуащэрэт жаӏэу. Икӏи абыкӏэ къахуэупсэнурэ ар зылъэгъуам абы иужькӏэ зэикӏи Аллаху Теалэм и губжь къытемыхуэну, зэикӏи и арэзыныгъэм хэмыкӏыу мис апхуэдэу псэуну аращи, абы нэхъыфӏи нэхъ дахи зыри щыӏэкъым. Ибн Къайим рахьимахуллах и псалъэу щыӏэ. Аллаху Теалэр дахэщ. Мыдрей дахэу щыӏэхэм я дахагъэр къыздикӏыжар абы и дахагъэращ, яни абы къахилъхьа дахагъэращи, дунейм дахагъэ зыгуэр щыӏэу щытмэ, ар къэзыгъэщӏыжар, ар щӏыщыӏэр Аллаху Теалэр щигъэӏэурэ къигъэщӏауэращи, ар къэзыгъэщӏа псомэ нэхъ дахэжу щытын хуейщ, ара? Нэхъ дахэ дыдэу зыгуэр щыӏэу къащти, ар къэзыгъэщӏар абы нэхъ дахэжу щытыну, уеблэмэ Аллаху Теалэм и дахагъэмрэ мыдрей къигъэщӏахэм я дахагъэмрэ гъунэгъуу зыбгъэдыхьэну. Аращи, мис а мис ар а руӏя жыхуаӏэр Аллаху Теалэм плъагъун жыхуиӏэр муслъымэным нэхъыбэ дыдэу къилъыхъуэр ара. Щытмэ, жэнэтым фӏыгъуэ нэхъ ин дыдэу илъынур ара. Аращи, мис ар хьэкъщ, хьэкъщ, жэнэтым исхэм теухуауэ хьэкъщ, ар ди фӏэщ мэхъу, жеӏэ. Ди фӏэщ щӏэхъура Къурӏэным къыщыкӏуащи ара, ди фӏэщ щӏэхъур Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсэлам ар жиӏащи ара. Мыбдеи къыщӏыхигъэщыр ат-Тӏэхьауи рахьимэхуллах мы упщӏэр мыбы теухуауэ аргуэру нэгъуэщӏ зыгуэр жызыӏа щыӏэщи ара. Нэгъуэщӏ зыгуэр жызыӏа щыӏэщи ара, мис а джэхьмие муӏтэзилэхэм хьауэ ауэдэ щыӏэфынукъым жаӏэ. Сыт щымыӏэфынур? Аллаху Тэхьэлэр плъагъуну, уеплъыну ауэдэ щыӏэнукъым жаӏэ. Дауэ щыщымыӏэнур? Щытмэ, Аллаху Тэхьэлэр плъагъуу, зыплъагъуфым, мис ауэдэ зыгуэру щытмэ, аргуэру цӏыхухэм зыгуэркӏэ ебгъэщхьа хъуну. Абы къинэмыщӏауэ Муса алейхьиссэламым Я Аллахь зызгъэлъагъу жиӏэу Аллахьым зыщыхуигъэзам сэ сыкъэплъагъунукъым, атӏэ мо мо бгым еплъи, мис ар, мис абы сыкъилъагъуфу щытмэ, итӏанэ уэри сыкъэплъагъунущ, жери бгым тӏэкӏунитӏэ мащӏэ дыдэу зыкъыхузэӏуихри бгыр щӏым щыщ хъужащ, хуэмылъагъуу. Мис абы къыхахыжа Аллаху Тэхьэлэ пхуэлъагъунукъым жаӏэрикӏ. Ауэ Ахьлу Суннэ уал Джэмаӏэм сыт жаӏэр? Мис мо аятыр къахь. Вуджуху йэумэизин назира иля раббиха назира жери. Е бегъымбарым алейхи ссалату уассалам и псалъэу фэ къемэт махуэм Аллаху Тэхьэлэр флъагъуну зыр адрейм зэран хуэмыхъуу, мис иджысту фыдэплъейрэ мазэ зэрыплъагъум хуэдэу, мис иджысту фыдэплъейрэ дыгъэр зэрыплъагъум хуэдэу жери. Ар абы щӏригъэщхьыр зыгуэр цӏыкӏуу е гъунэгъуу щыщыӏэм и дей ар лъагъуным теухуауэ цӏыхухэр зэрыпӏытӏу щыт. Ауэ лъагэу, ину щыщытым и дей, ӏэтауэ щытым и дей абы теухуауэ зыр зым зэран хуэхъукъым, атӏэ псоми ялъагъу. Мис апхуэдэу флъагъунущ Аллаху Тэхьэлэр къемэт махуэм. Уеблэмэ хьэдису абы теухуауэ щыӏэхэр апхуэдизкӏэ куэдщи, мутауатир зыхужаӏэхэм хуэдэ. Абы нос. Ауэ нтӏэ мыбы жаӏар дауэдэу къыдгурыӏуэн зэрыхуейр? Муса алейхьиссалам и хъыбарыр жаӏами зыгуэр хэлъщ. Ауэ тэмэму къыдгурыӏуэн хуей. Сыт абы жэуапу хужыӏэну? Муса алейхьиссалам къыжриӏа Аллаху Тэхьэлэм сыкъэплъагъуфынукъым жери. А? Нтӏэ, мис ара жаӏэр Ахьлу Суннэм, дунеягъэкӏэ сэ сыкъэплъагъуфынукъым жиӏэу ара. Абы щытмэ, дунеягъэкӏэ уи къарур пэлъэщынукъым жиӏэу ара абы. Дунеягъэкӏэ ауэ исту нэ уиӏэр абы пэлъэщыну. Аллаху Тэхьэлэм и дей щыдрахьеям щыгъуэ бегъымбар алейхи сэлату уэсселам плъэгъуа ар жаӏэу къыщеупщӏам щыгъуэ нур дауэ зэрыслъагъунур жиӏащ. Плъэгъуащ. Аиша радиаллаху анха мыуэду кърахьэкӏ зыгуэрхэм жаӏэ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам Аллаху Тэхьэлэр илъэгъуауэ жарикӏи а жыпӏам си щхьэфэцым зригъэӏэтащ жиӏа. Дауэ зэрилъагъуну жиӏэрикӏ? Хуэлъагъунукъым жиӏэрикӏ. Аишэ и псалъэу щыӏэщ. Щӏыхуэмылъагъуну цӏыху хуэхьэзыру щыткъым, цӏыхум и къарур абы хуэщӏауэ щыткъым иджыпсту. Ауэ къемэт махуэм нэгъуэщӏу щытыну, цӏыхухэм я къарури, я зэфӏэкӏри, нэгъуэщӏу къигъэщӏыжыну, нэгъуэщӏ къару къабгъэдилъхьэну. Нэгъуэщӏу щымытынутэмэ, а дыгъэр апхуэдизу гъунэгъу къэхъуауэ щыӏэфынут. Иджыпсту зы сантиметркӏэ къаӏэпхъуу щытмэ дыгъэр, Дэ исыну дунейр, а къемэт махуэм сыт жиӏэр? Гъунэгъу къахуищӏынущ, гъунэгъубзэ къахуищӏынущ. Ауэ ара пэтрэ итӏанэ икӏи яхуэшэчыну дауэдизу гугъу емыхьу щытми икӏи. Аращи, абы нэгъуэщӏ щыӏэ, ар нэгъуэщӏ дуней, ар нэгъуэщӏ гупсысэ, нэгъуэщӏ зэхэтыкӏэ. Аращи, Аллаху Тэхьэлэм сэ сыкъалъагъу хуэдэу ауэдэ зыгуэркъым жиӏакъым, атӏэ сыкъэплъагъуфынукъым жиӏэурэ дунеягъэкӏэ. Къемэт махуэм къызэрыплъагъуфынур мес модей къыхэща. Абдежым дей дэ ди дэрсыр и кӏэм нос, зэхэтхам и сэбэп Аллаху Тэхьэлэм къыдигъэкӏ. Мис апхуэдэу жэнэт лъапӏэр зи насып хъун, жэнэт лъапӏэми Аллаху Тэхьэлэ зылъагъун Аллахьым дищӏ. Ва саллаллаху ва саллам аля набийна Мухаммад, вальхамдулиллахи раббил аламин.